kan dihlak in dir hna u sih. Lamkaltu a ngan 23 a hme pakhat in 11 tiang. Khawngsawl pawl cu Paul nih tengteo in a zoh hna i ka u le ka nau hna, nihin ni hrimhrim tiangin Pathian hmaika i ka nunning ah ka chiaṭha thleidannak lungthin ti. Paul pawngin a dirmi hna kha Paul cu a ka ah vun peng u tiah tlangbawi ngan Ananias nih khan a ti hna. Amah cu Paul nih a thawh i, Sivang thumi vanpang nangmah cu Pathian nih an bengh lai. Zeitindah keimah cu phung ningin ka bia theih awkah khakha ah khan na ṭhut i phung he a ralchanh in hei beng u, na ti fawn ṭung hna, tiah a ti. Phaw pawng i a dirmi hna nih cun Pathian tlangbawi ngan na serhsat an ti. Paul nih a leh hna i, Ka u le ka nau hna, amah cu tlangbawi ngan a si kha ka hngalh lo caah a si. Cathiang chungah na mi uktu hna cu na thangchiat lai lo, tiah a um, tiah a ti. Paul nih cuka bu chungmi cu a cheu Sadusi mi an si i a cheu Farasi mi an si kha a hmuh hna tikah khawngsaw chungah cun a auh i, Ka u le ka nau hna, kei cu Farasi mi, Farasi mi hna fa ka si. Hika i biaceih i ka um hi a thimi kha nunnak ah an tho ṭhan lai ti nak ka ngei ruang a si, tiah a ti. Cu bia a chim cangka in Farasi mi hna le Sadusi hna cu an i si i an kuai. Zeicahtiah Sadusi mi nih cun mihi thihnak in an tho ṭhan lai lo, vancungmi an um lo, thlarau zong a um lo an ti. Sihmanhsehlaw Farasi mi nih cun an pathum te hin an zumh dih. An awkhawn cu a thang deuh lengmang i phungbia cawnpiaktu saya cheukhat Farasi mi pawl a simi kha an dir i fakpi in an al hna. Hi pa hi a hal pang zeihmanh kan pu hna lo. Thlarau nih maw vancungmi nih ti a chuah taktak ko lai an ti. An i alnak cu a fakte. Hotu nih khan Paul cu an thleh an paoh nih a phan caah ralkap hna kha mibu chungah cun vung kal law Paul kha vung la u law ralhruang chungah khan hun luhpi u tiah a fial hna. Cun zan ah Bawipa cu Paul pawngah khan a dir i, Na lung ṭhul hlah, Jerusalem khua ah keimah tehte na sinak kha na chim cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Rom khua zongah na tuah hrimhrim lai, tiah a ti. Bawipa cio ko hna seh.